¿Qué tal? Bienvenidos a una nueva edición de Top Motor. Mira, comenzamos con una importante presentación de la mano de Scania Argentina. Se trata del lanzamiento de las nuevas potencias de su motor a gas de 13 litros, un paso que le permite, además de ganar prestaciones y eficiencia, porque son más potentes y con varios ajustes para mejorar en todo, instalarse como una alternativa destacada en otras áreas o aplicaciones de transporte. El evento de presentación tuvo lugar en el predio de FADEAC en Escobar y allí pudimos dialogar con Lucas Bojlinovic, que es el gerente de transporte sustentable y desarrollo de nuevos negocios de Scania, para que nos cuente de qué se trata, a dónde van, a qué apuntan, digamos, básicamente, y cuáles son los destacados de estas nuevas potencias del motor a gas de 13 litros. Esta introducción de los nuevos motores a gas llega en un momento muy oportuno. Estamos viendo que el mercado ha recibido muy satisfactoriamente la primera introducción de la plataforma de motores de gas que le hicimos en el año 2020. Luego de estos años de evolución, donde han pasado un montón de cosas, estamos demostrando que el producto de gas sigue evolucionando, al mismo tiempo que evoluciona la infraestructura de carga, que es la otra pata fundamental al momento de introducir una nueva tecnología. Año tras año estamos viendo cómo crece el volumen de vehículos de gas, tanto en camiones como en buses, y esto nos invita a seguir incursionando y a seguir desarrollando el producto para seguir dándole mejores soluciones al cliente que opta por esta nueva tecnología. Cuando hablamos de un motor dedicado a gas, es un motor que fue concebido y diseñado para operar con gas. ¿Eso qué quiere decir? Que es un motor que utiliza un ciclo Otto, un ciclo térmico Otto. Básicamente, llevado al llano, ¿qué quiere decir? Que es un motor que utiliza bujías como si fuese un motor naftero, si quisiéramos hacer una comparativa. El motor diésel utiliza otro ciclo térmico que se llama ciclo diésel. Entonces, si bien el gas y el diésel son dos combustibles para motores de combustión interna, son combustibles que al mismo tiempo son diferentes. Y como son diferentes, requieren diferentes tecnologías de motor para conseguir la performance óptima. ¿Qué pasa si nosotros utilizamos gas en un motor diésel? El motor va a funcionar, pero no le vamos a estar sacando el mayor rendimiento. El gas como combustible tiene algunas características diferentes a las del diésel. Hay dos que es importante mencionar. Una es la capacidad de lubricación que tiene el diésel. Cuando utilizamos gas, perdemos esa capacidad de lubricación que tiene el diésel, entonces necesitamos otro aceite. Y por otro lado, el gas combustiona a una temperatura un poco superior a la que combustiona el motor diésel. Entonces eso hace que en un motor a gas la cámara de combustión esté a una temperatura superior, lo cual implica un mayor desgaste térmico, podríamos decir, de la parte superior del motor. Entonces, si yo combino un motor, pongo un combustible como el gas en un motor diésel, estoy haciendo que el motor trabaje más seco y a mayor temperatura. Es decir, estoy sacrificando vida útil. Por eso es bien importante decir que para el motor a gas necesitamos un motor ciclo Otto, para el motor diésel un motor diésel con las características y beneficios que cada uno de ellos tiene. La nueva motorización de gas entra en el sistema modular de producción de Scania. Es decir, yo puedo colocar un motor de 420 o uno de 460 caballos de un motor a gas en una cabina P, una cabina G, una cabina R. Lo puedo combinar con diferentes cajas de cambios, lo puedo combinar con diferentes diferenciales, vehículo 4x2, 6x2, 6x4, es decir, el motor a gas llega para complementar el sistema modular de Scania. Respeta las mismas consignas que cualquier vehículo diésel. El camión a gas tiene una particularidad respecto a la distancia entre ejes, que es un poco más largo que su homólogo en diésel. En este caso particular, que además de presentar la nueva plataforma de motores, estamos presentando el concepto de Extended Range, es decir, rango extendido de operación, estamos colocando cilindros que tienen mayor capacidad. Los cilindros que van en el lateral del camión son de mayor capacidad y son un poco más largos. Entonces, a igualdad de configuración, el camión a gas va a ser un poco más largo que el vehículo diésel. Ahí es importante mencionar que estamos trabajando con Vialidad Nacional, con la Secretaría de Transporte, con el Ministerio de Economía, es decir, con todos los organismos públicos para lograr una modificación en el marco normativo para los vehículos a gas para permitir que puedan compensar esta diferencia de largo y la diferencia de peso que tienen, que son un poquito más pesados
que los vehículos diésel para que no pierdan carga útil al momento de compararlos contra un vehículo diésel de iguales características. Todos los camiones a gas vienen con superanchas adelante y suspensión neumática. Esto por la normativa argentina nos permite tener más capacidad de carga que si no tuviésemos esta combinación. Pero esta combinación también es válida para los camiones diésel. La superancha adelante no es exclusivo para camiones a gas. La suspensión neumática delantera tampoco es exclusiva para vehículos de gas. Esto, como mencionábamos, es parte del sistema de producción modular de Scania. Yo a un vehículo diésel o a un vehículo de gas le puedo poner el mismo eje delantero, con la misma capacidad técnica de carga, con la misma suspensión y el mismo rodado. Estamos estimando, todavía no estamos llegando a esos niveles de cantidad de kilómetros y de años, por eso estamos hablando en términos de estimación, que los motores a gas van a durar entre un 25 y un 30% más que los motores diésel. Esto viene de tres factores. El principal es la calidad del combustible. El gas como combustible es mucho más noble que el diésel para el motor. ¿Por qué? Porque el diésel tiene un gran contenido de agua, tiene azufre y tiene biodiesel, que son tres agentes contaminantes para el motor. El agua deteriora más rápidamente el sistema de inyección, el biodiesel tiene algunos temas con el envejecimiento, proliferación de bacterias, hongos, que tapa algunos conductos de lubricación, tapa los filtros, y el azufre que degrada más rápidamente el paquete de aditivos del aceite. El gas no tiene ninguno de estos agentes. Y por otro lado, tiene una relación de compresión menor que la del diésel. Esto hace que el esfuerzo mecánico dentro del motor sea menor. Entonces, cuando unimos estas cosas, entendemos que el motor a gas va a tener una vida útil más prolongada en el tiempo porque tiene un combustible que es más noble. BMW Argentina revivió el emblemático BMW Experience, una cita con el manejo de sus modelos que regresó tras 7 años de ausencia, reuniendo a clientes, potenciales compradores y prensa especializada. El lugar de encuentro, el Autódromo de la Ciudad de Buenos Aires, durante 2 días. Allí desplegó casi la totalidad de su portfolio actual, con más de 20 modelos exhibidos que abarcaron desde vehículos eléctricos e híbridos a los modelos más performantes con motores a combustión, reflejando su estrategia de diversificación energética. Durante esa jornada mantuvimos una charla con Leandro Larregina, que es el gerente de ventas de BMW Mini, para que nos cuente lo más destacado de esta reunión con altas dosis de potencia, eficiencia, adrenalina y pasión. Después de 7 años que no hacíamos este evento, y para nosotros es muy importante porque, bueno, como lo dice el eslogan de la marca, el placer de conducir es el eslogan de BMW, y la realidad es que los atributos de los productos que nosotros comercializamos a veces se pueden vivir en los showrooms a nivel de equipamiento, en cuanto a lo que son los materiales, en cuanto a lo que es, por supuesto, conocer toda la información de tecnologías nuevas, conectividad y demás, pero después falta la parte de lo dinámico, de justamente ese placer de conducir se logra cuando realmente estás probando un vehículo como los nuestros, y que además, debido a la gran performance que logran, muchas veces en la calle no tenés posibilidad, siguiendo y respetando las normas de tránsito, no hay posibilidad de poder conducir a determinadas velocidades o de probar determinadas condiciones de performance que sí se pueden lograr en un autódromo como este. Con lo cual, para nosotros es un orgullo poder darles la posibilidad nuevamente, después de 7 años, a los clientes y a todos los colaboradores y amigos de la marca a que puedan probar nuestros vehículos. También tenemos una isla especial dedicada a lo que es tecnologías de Connected Drive, para que los usuarios puedan conocer las posibilidades que tenemos a través del teléfono de poder conectarnos al vehículo, poder ver a distancia, estando en otro continente, el entorno del vehículo con las cámaras. Podemos configurar el acceder al auto con el teléfono y no con la llave. Hay un montón de cuestiones que este espacio nos da el suficiente
comodidad como para poder hacer todas esas pruebas. Y en lo que refiere al grupo de vehículos dinámicos, estamos sumamente enfocados principalmente en los M-Performance, en donde hay 2 vehículos de cada una de las tipologías más vendidas, que son el M135, el M240 y el M340. También tenemos la X3 M50 y ya después tenemos una gama de vehículos a combustión ya no en performance, como por ejemplo puede ser el 330, que tiene una gran performance y es un vehículo muy demandado, el 220 Coupé, también tenemos la X220 y también tenemos los sistemas de propulsión, como es la X1 híbrida, que es la X1 25E, que tiene motor eléctrico y motor a combustión, y la iX2, que es totalmente eléctrica, como para que haya un abanico suficiente y que el usuario pueda probar en todo lo que es BMW todos los tipos de propulsión y además conocer un poquito más a fondo lo que es la submarca en performance. Y además, en el caso de Mini, por supuesto, estamos poniendo a disponibilidad el Mini Cooper S Countryman, que lo lanzamos el año pasado, y además tenemos el nuevo Mini John Cooper Works. El Z4 es un clásico roadster que siempre funciona bien, por supuesto que es un vehículo un poco más de nicho, no es un vehículo de gran volumen, pero que le queremos hacer una gran referencia porque, bueno, debido a las posibilidades de poder ampliar volumen, ampliar la gama de producto y al haber tenido un gran crecimiento en demanda en los últimos años, nos vemos en la posibilidad de poder reincorporar el Z4. Hacía 4 años que no traíamos el Z4 a Argentina, así que lo tenemos con paquete M, con una versión 3.0 y es sumamente bienvenido para los amantes de los roadster. Definitivamente la semana pasada se ha presentado la nueva versión de BMW, el nuevo estilo, la nueva identidad, que es el Neue Klasse, y bajado y contemplando un nuevo lema de la marca y una nueva identidad de marca, el Neue Klasse va a ir dejando espacio a cada una de las series, a que se puedan ir incorporando también a esa nueva lectura de diseño. Es una nueva interpretación de diseño que nació a través de la iX3 la semana pasada y que a medida que vayan pasando los meses y años, en cada una de las renovaciones de los productos va a haber una versión Neue Klasse. Llegamos al tercer y último bloque del Top Motor del día de hoy y así como empezamos con un lanzamiento, cerramos con otro y realmente muy importante. En este caso, de la mano de Volkswagen Argentina, que lanzó oficialmente la nueva generación de Tiguan, el SUV mediano que llega desde México y que recibió una profunda actualización que abarca diseño, tecnología y varios ajustes mecánicos. En la velada de presentación a la prensa especializada charlamos con Martín Sorrondegui, gerente de ventas de la marca, quien nos cuenta los principales cambios y agregados de este modelo que ya está en la red de concesionarios. Es un vehículo totalmente nuevo, tercera generación ya de un clásico, ¿no? Cuando ya decimos Tiguan, la gente sabe de qué se trata. En este caso incluso otra vez la versión Short Wheelbase, no la Long Wheelbase, la All Space, la que veníamos comercializando. Creo que también ha tenido su éxito y nos parece que se ayorna también un poco a... Me parece que el scope de gente que abarca, que le pega, digamos, un vehículo de este porte, con ese baúl de 700 litros, con 5 plazas, etcétera, me parece que es un poco más amplio. Ahora, incluso con este motor 1.4 de 150 caballos, 250 Nm, bueno, incluso con las dos versiones, no tanto la Life como la R-Line, que era algo, incluso que la prensa especializada muchas veces, que tiene la oportunidad de viajar y mirar en el mundo, señalaba como, bueno, ¿cuándo van a traer R-Line? Y me parece que puede ser, digamos, también un buen test, digamos, para ver si en el futuro, eventualmente, nosotros que siempre estamos analizando, bueno, cómo completar o cómo mejorar la profundidad de la gama, llevar adelante. Y te digo que este vehículo lo hemos empezado ya a facturar a la red de concesionarios, sin mostrar, porque estábamos esperando este evento, pero a facturar la red de concesionarios el mes pasado.
con mucho éxito, con lo cual te diría que estamos con bastante expectativa. Por supuesto es un auto de no gran volumen, no es el Tera que estuvimos también hace poco presentando, pero será un vehículo que por lo menos de acá a fin de año calculo que venderemos unos 500 y que será un vehículo que estará entre 1.500 y 2.000 autos en un año, en el año 2026, siempre sujeto al volumen del mercado, no es el mercado más grande, por ahí es un poco más, con lo cual me parece que es un buen volumen para un nicho de gente que estaba buscando un vehículo, digamos, con tanta tecnología, tanta seguridad y sobre todo tan buen diseño, digamos. R-Line para Volkswagen, en términos generales, siempre estuvo asociado como a la línea deportiva, digamos, ¿no? de cada una de sus modelos, como su versión deportiva. En este caso también, ¿no? Si bien son bastante parecidas, tanto la Life como la R-Line, bueno, tiene una llanta de 19 contra una llanta de 18, tiene techo panorámico que la versión Life no tiene. Bueno, tiene algunos detalles vinculados a lo deportivo que también la hacen un poquitito más, te diría, le da un poquito más de onda y me parece que la marca, en general, si bien venimos con diseños un poco más atrevidos, un poco la característica de la marca en términos general siempre ha sido ser bastante sobria, digamos, ¿no? Entonces, este tipo de propuestas, bueno, la rejuvenece un poco, la refresca y te diría que dentro de los mixes que estamos por lo menos en esta primera fase, entendiendo un poco para dónde va la R-Line, obviamente que se impone más, así que te diría que contentos y me parece que es como te decía, viste, una buena prueba para eventualmente extender a cualquier otro vehículo de la gama. Dentro de las marcas generalistas, Volkswagen está siempre como un poquitito más arriba. Creemos que ese premium price, digamos, que en general tiene la marca, después se da un poco cuando uno ecualiza en función del equipamiento que tiene las unidades, hace que el consumidor argentino, que es un consumidor inteligente, se decide, y por eso tantos años de liderazgo por una marca como esta. Pero bueno, como vos bien decís, un precio competitivo, digamos, arrancando en la versión Life en 70.600.000 y en la versión R-Line en 74.700.000, 74.600 y 70.300.000, perdón. Con lo cual creemos que después nos faltan autos, digamos, ¿no? Pero me parece que para los volúmenes que tenemos, los precios están bien. Después, por supuesto, tiene que acompañar la macro. Pero como ya te digo, digamos, con la expectativa, digamos, te diría bastante positiva con respecto a cómo se va a desenvolver esto. Por ahora una motorización, la que te decía, de 1.4, 150 caballos, caja DSG de 7 velocidades, tracción delantera. Por el momento esa, siempre abiertos a eventualmente, si en el futuro puede tener una motorización un poco más potente. Creemos que este tipo de motorización para este tipo de vehículo donde el usuario busca un poco más de eficiencia, digamos, una cosa un poquitito más familiar y demás, está bien. Pero bueno, estamos siempre abiertos a eventualmente en el futuro, como hacemos con muchos otros productos, a ver para dónde va la tendencia de mercado y eventualmente también poder tener otros motores. El vehículo ya se encuentra disponible en la red de concesionarios, con lo cual invitamos a todos los televidentes, a todos los que nos están viendo, a acercarse a un concesionario para descubrirla un poquitito personalmente, probarla. El vehículo viene ya en 6 colores, a los colores clásicos que en general el mix siempre se dirige, blancos, negros, grises, digamos, que en general la marca ofrece. También estamos con colores nuevos, digamos, un color azul nuevo que lo hemos visto en la presentación, como un blanco marfil también, que me parece que también lo refrescan un poco, y cuando uno ve esos autos también en cualquiera de nuestras calles de la Argentina, bueno, de esa manera le da como ese color, ese color powerful, digamos, a la marca que tan bien le hace.